Pikedeh para yowana Bali makarya ring kapal pesiar kantun kajantenang ageng. Tiosan mapangapti ngamolihang gaji sane ageng, makarya ring kapal pesiar kaaptiang mangda taler nincapang pangweruhanipun. Ketua Asosiasi Pelaut Indonesia Daniel Paulus Ferdinand maosang, satunggil warsa pikedeh yowana Bali makarya ring kapal pesiar kajantenang kantun ageng, inggihan sane makarya ring kapal laut wiadin kapal sungai. Satunggil warsa wenten panyiuan langkung pamikarya sane lunga ka dura negara makarya ring kapal pesiar, inggihan pinaka housekeeping, cook, steward wiadin sane tiosan. Antuk makarya ring kapal pesiar, siosan mapangapti ngamolihang gaji sane ageng, pada pamikarya ring kapal pesiar mangda sida nyimbarang pamikayun saha pangweruhanipun. Manut Daniel Paulus Ferdinand, mangda prasida makarya ring kapal pesiar, para yowana mangda prasida midabdabin angga malarapan antuk makudang-kudang kawagedan, sane taler dahat mabuat wantah kawagedan nganggen basa asing. Parindikan punika prasida kapolihang malarapan antuk lembaga pelatihan kapal pesiar, mawinan sayuwakti prasida ngarepin pesaing sane wenten. Masyarakat Bali, ya, khususnya generasi muda, sangat tinggi sekali, masih sangat tinggi untuk saat ini untuk bekerja di atas kapal pesiar. Karena memang untuk bekerja di atas kapal pesiar itu banyak orang, ya, banyak generasi muda bukan hanya mengejar dalam arti kata untuk yang sifatnya gaji yang besar, ya. Karena bagi khususnya generasi muda, ya, mereka mempunyai wawasan untuk melihat dunia, untuk bisa mempunyai wawasan bergaul dengan orang dari berbagai macam negara, dan juga yang sangat penting, ya, untuk generasi muda, mereka bisa menimba ilmu, ya. Tios ring punika, samian pelaut utawi pamikarya kapal pesiar patut madue sertifikasi. Parindikan punika mabuat santukan pinaka prasarat makarya ring kapal pesiar. Sipariana.